أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагь бизин оьзюне макътав этегенлерден этген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге гечени къарангы этип, гюндюзню ярыкъ этген саялы. Аллагьгъа макътав болсун, Аллагь бизге имканлыкълар берген саялы. Оьзюню пайхаммарын, оьзюню гьабибини, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сёзлерин охумагъа, ону къылыкъларыны гьакъында охумагъа ва ону динини гьакъында охумагъа имканлыкъ берген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таала бизге илму берсин деп, илмугъа амал берсин деп, амалгъа да ихлас берип, ону да къабул этсин деп Аллагьдан тилейбиз. Ва дагъы да дарс башлагъанча Аллагьдан тилейбиз, ер юзюнде къайсы ерде буса да бусурманланы къыйынлыкъларын тайдырып, тынчлыкълар берсин деп, бусурманлагъа оьрлюклер берсин деп, бусурманлагъа гюч берсин деп, кёмек этсин деп, сабурлукъ берсин деп Аллагьдан тилейбиз. Ондан сонг биз имам Навави рагьматуллагьи алайгьини «Риядус Салигьин» деп айтагъан китабын охуп турабыз. Биз етишдик бабу тавба, тавбаны бёлюгюне. Тавба деп айтагъан зат не затдыр? Бугъар бир нече тюрлю определениялар берген, бир нече тюрлю маъналар берген. Амма тек шоланы лап да арив айтылгъаны: هو الرجوع من البعد عن الله إلى القرب إليه سبحانه وتعالى. Аллагьдан арек яшавну къоюп, Аллагьдан арекликни къоюп, Аллагьгъа ювукъ гелмек деп айта. Тавба деп айтагъан затны маънасы. Тавба деп айтагъан затны биз билебиз чи, гюнагьларын къоюп, гьёкюнюп къайтмакъ тюз ёлгъа. Шону башгъа сёзлер булан айтгъан заманда, Аллагьдан арекликден Аллагьгъа ювукълукъгъа къайтмакъ. Динсизликден динликге къайтмакъ. Дагъы да башгъа алимлер айтгъан: هي اجتناب ذنب سبق منك مثله حقيقة أو تقديرا. Сен арек болмакъсан оьзюнгден, оьзюнг этген гюнагьлардан, алда этген гюнагьларынгдан арек болмакъсан дей. Нечик сюйсенг арек бол. Къаркъаранг булан арек де болма тарыкъсан, юрегинг булан да арек болма тарыкъсан. Шо затгъа айта тавба деп. قال العلماء, имам Навави рагьматуллагьи алайгьи айта, алимлер айтгъан дей: التوبة واجبة من كل ذنب. Гьар гюнагьдан тавба этмеге борч бола. Гьар гюнагьдан деп айтагъан заманда Ибну Аллан, маъна берген алим, айта, башгъалыгъы ёкъ дей, уллу гюнагьланы да, гиччи гюнагьланы да. Загьирдеги адам къаркъарасы булан, сёзлер булан этеген гюнагьлар да, والباطنة, адам юреги булан этеген гюнагьлар да. Яман хасиятлар болсун, яман къылыкъ болсун, адам гёземелдирик этмек, биревню гюллемек ва гьар тюрлю башгъагъа яманлыкъ ёрамакъ, шо гьар гюнагьлардан да, шолар да гюнагьлагъа санала. Шолардан гьарисинден тавба этмеге борч бола дей. فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى, эгер гюнагь болса Аллагьны да, къулну да арасына, لا تتعلق بحق آدمي, бир инсанны да гьакълары булан байлавлу болмагъан кюйде, فله ثلاثة شروط, шолай гюнагьлагъа тавба этмекге уьч шарты бар. Аллагьны да, къулну да арасындагъы гюнагьланы тавба этмек учун уьч шарты бар. أحدها, оланы биринчиси, أن يقلع عن المعصية. Этип турагъан гюнагьын къоймакъ. Гюнагь этип турасан сен, шо гюнагьын къоюп таймакъ. Гюнагь этип турагъан кюйде адам тавба этип болмай, тавбасы саналмай деп айта, гюнагьны къоймай туруп. Гьали ичип турагъан адам, яда сигарет тартагъан адам, яда риба юрютеген адам, яда зина этеген адам, яда ялгъан айтагъан адам, гьариси этип турагъан гюнагьын къоюп, биринчиси гюнагьны къоймакъ. والثاني, экинчиси, أن يندم على فعلها, шо оьзю этген гюнагьларына юрегимен пашман болмакъ. Юрегимен пашман болмакъ. Бир-бир алимлер айта, юрегимен пашман болмакъ деп айтмакъны маънасы юрегинге пашман гелеген ишлени этмек деген маъна дей. Ай, этген гюнагьынгны эсгересен. Шо гюнагь нечик эрши экенни эсинге аласан. Аллагьны азабын эсинге аласан. Шо нечик уллу гюнагь экенни, шону къыямат гюн нечик асары бар, нечик Аллагьны алдына шо гюнагьны этдинг сен. Шо гюнагьны этеген заманда сен яхшы иш этип боладынг. Шо яхшы ишни этип, гюнагь иш этгенинг саялы, шо гюнагь иш этгенлигинг булан оьзюнге, оьзюнгню агьлюнге, юртунга зарал этгенинг ойлашып, шо затланы ойлашып, шондан гелеген пашманлыкъ деп айта экинчи шарты. Пашман болмакъсан. Оьзюнг этген гюнагьынгны билмексен, юрегинге пашман болгъан кюйде. والثالث, уьчюнчю шарты, أن يعزم ألا يعود إليها أبدا. Адам токъташмакъ шо гюнагьгъа бирде де къайтмажакъман деп. Бирде де къайтмажакъман шо гюнагьгъа деп. Адам, гьали, мисал учун айтгъанда, лотерейный билет алма да алып, гьали гюнагь этди, сонг лотерейный билет ала. Ону тавбасы, шо тавба этип къойса шо арада, тавбасы саналмай. Неге тюгюл эсе, о лотерейный билет де алып, гьали гьарам иш этмей тура. Мисал учун айтаман. Яда любой бир мисал. Адам юрегинде нияты ёкъ буса, шо гюнагьны мен бирде де этмежекмен деп, шо адамны тавбасы къабул болмай, полноценный болмай, камил тавба болмай. Бир-бир алимлер айтгъан, шу уьч шартгъа бирдагъы бир шарт къошулады. Бирдагъы бир шарты бар деп. О да عدم صحبة من ارتكب معه المعصية بعد توبته. Къурдашлыкъны къоймакъ олай адамларман, оьзлермен бирче сен гюнагь этген. Гьали, мисал учун, сен иче эдинг, сен тавба этдинг, шо сенмен бирче ичгенлермен дагъы къурдашлыкъ юрютмей къоймакъсан. Шолар тавба этмей туруп. Шо кюйню любой гюнагьда. Гьали бир адам, мисал учун, башгъа ят оьзюне къатынгишимен сёйлей, шо къатынгишимен полный аралыгъын битдирип къоймакъ. Яда любой гюнагь, сен бир адамман бирче этемсен, урлайсан, бир адамны алдатасан, биревлени башын сёйлейсен, шо адамлар сагъа дагъы да бир керен, дагъы да бир керен гюнагьгъа къайтмагъа себеп болуп къалмакълыкъ бар. Шо саялы сен шоларман къурдашлыгъынгны уьзесен, битдиресен, дагъы бирде де болмайгъан кюйде. فإن فقد أحد هذه الثلاثة, шу эсгерилген, имам Навави эсгерген уьч шартыны бириси болмаса, لم تصح توبته, шу адамны тавбасы саналмай. Шу адамны тавбасы саналмай. О саялы тавба камил болсун учун, Аллагь тавбаны къабул этсин учун, шу гюнагьлар бизде болмагъандай болуп къалсын учун, шу уьч шартны юрютме тарыкъ адам. وإن كانت المعصية تتعلق بآدمي, эгер гюнагь иш адамман да байлавлу буса, башгъа адамман, فشروطها أربعة, шону шартлары дёрт бардыр дей. هذه الثلاثة, шу алда эсгерилген уьчевю, гюнагьны къоймакъ, пашман болмакъ, дагъы къайтмасгъа ният этмек, шу уьчевю, وأن يبرأ من حق صاحبها, шо киммен байлавлу сен этген гюнагь, шону алдындан да гьалаллыкъ алмакъ. Таза болмакъ шону алдындан да. فإن كانت مالا, эгер сени гюнагьынг мал буса, урлагъансан, мисал учун, биревню малын, أو نحوه, яда буса шо мал йимик къайтарып болагъан зат буса, رده إليه, шогъар къайтаражакъсан шону дей. Шону къайтармай туруп, сени этилинген тавбанг саналмай. Гьали эгер адам савлай юртну малын алгъан буса, элни малын алгъан буса, бир тухумну малын алгъан буса, вакъфу малын алгъан буса, шо малны къайтармагъа тарыкъ шо алып болагъан пайдасынман. Юртну бир ерин алгъан буса, мисал учун, бир адам, шо кюйде ер къайтарма тарыкъ, юртлар шо ерден пайда алып болагъан кюйде. Шо урлагъан ерден нечик алып пайда алады адамлар, нечик алып болады, шо кюйде ер къайтарма тарыкъ. О бир адамны ери тюгюл, савлай юртну ери. О саялы гечип къоюгъуз мени деп тилегенмен, онда бир зат да роль ойнамай. О гечип къоюгъуз деп айтгъанман, ону гюнагьы гечилинмей, къайтарма тарыкъ, къайтарма тарыкъ. وإن كان حد قذف أو نحوه, бир адам башгъа адамны гьакъындан наговаривать этген башгъа адамгъа. Зина этмеген адамгъа, мисал учун, зина этген деп айтгъан. Шолай адамгъа гьад бере, чувукъ бере аркъасына. Яда буса шону йимик башгъа затлар. Биревге ургъан, мисал учун, бир ерин сындыргъан бир адамны, шо адамдан къысас алмагъа тарыкъ. مكنه منه. Шо адам оьзюне имканлыкъ бережек дей шо къысасны алмагъа, яда оьзюне чувукъ урмагъа, أو, яда буса, طلب عفوه, гечмекни тилежек, гечмекни тилежек. Гьали бир адам бир гюнагь иш этсе, биринчи ерде гечмеклик тилемек яхшы озокъда. Гечмеклик тилемек. Но бу тынч яны. Сен оьзюнг гюнагьынгны англагъандан сонг, гюнагьынгны англагъандан сонг, шо оьзюнг къаркъаранг шо гюнагь саялы азабын чексин деп айтып бермек, шо сыйлы болуп токътай Аллагьны алдында. Сен шону гюнагьдан тазаланасан. Амма тек биз бек осал адамларбыз, биз о затны кёбюсю гьалда этип болмайбыз. Болуп къалсакъ да, гьали, мисал учун, сен биревге ургъансан, барып огъар да имканлыкъ бересен оьзюнге урмагъа, сагъа авуртгъан заманда къайдан да бердим деп айтып, яда буса бир динни бир масъалаларына юрегинг къаршы чыкъмакълыкъ бар бизин йимик осал адамланы. О саялы маслагьатлы ёлну юрютюп къоймагъа тарыкъ бу ерлерде. وإن كان غيبة, эгер адам гъийбат этген буса, башгъа адамны башын сёйлеген буса, гъийбат деп айта, бар затны айтгъансан сен. Шо адам сюймей сен оьзюню гьакъында шо затны айтгъанны. Амма тек шо бар зат. Сен шону айтгъансан, шо затгъа айта гъийбат деп. Бугьтан деп айта, шо адам этмеген яда шо адамда ёкъ затны сен шо адам этген дейсен, шо адамда бар дейсен. Бугьтан. А гъийбат этген буса, استحله منها. Барып адам айтажакъ: «Мен сени гьакъынгдан шо зат айтдым, сенден гечмеклик тилеймен», — деп. Гечмеклик тилеймен деп. Амма тек адам бугьтан этсе, мисал учун, мен айтмагъан затны бирев барып айтса, о шо айтгъаны шулай деп, не этмеге тарыкъ? Шо адамланы арасына барып айтма тарыкъ: «Мен сизге ялгъан айтгъаным, шо адам шо зат айтмагъан», — деп. Сен оьзюню намусун батдыргъан адамны барып намусун тазалама тарыкъсан. Герти затны аян этме тарыкъсан. Амма тек гьали муна айтылагъан йимик, сен бир адамны гьакъында гъийбат этгенсен, башын сёйлегенсен бир адамны, бир уллу айыбын ачмагъансан, яда бир огъар зарал болардай затны айтмагъансан, и о гъийбат да огъар етишме де етишмеген, о билме де билмей сен гъийбат этгенни, огъар зарал да болмай, етишме де етишмежек огъар о. Шолай заманда сен янгыз истигъфар этип къойсанг, Аллагьдан гечмеклик тилеп къойсанг, таманлыкъ эте деп айта. Таманлыкъ эте деп айта. Гьали бизин заманда шу гъийбатны гюнагь деп айтагъан зат бек яйылгъан. Тынч алагъанча гъийбат этебиз деп айтсакъ да ярай. Шо саялы биз кёп этилеген зат унутулуп къала. Кимни башын сёйлегенбиз, кимге бугьтан этгенбиз, кимде ёкъ затны къошуп айтгъанбыз, шо затланы биз билмейбиз, унутгъанбыз биз шоланы. О саялы бизин оьзюбюзню ювукъ адамларыбыз, кимни башын сёйлеп боламысакъ, бир-бирде шолагъа тилей турма тарыкъ. Мен сени башынгны сёйлегенсем, геч къой мени. Сени гьакъынгда бир зат айтгъансам, геч мени деп айтып тилей турма тарыкъ бола. ويجب أن يتوب من جميع الذنوب. Борчлу бола тавба этмеге бары да гюнагьлардан. Ай, гьали адам бу гюнагьны да этген, булай гюнагь да этген, булайын да этген, олайын да этген, шу бары гюнагьдан тавба этмеге борч бола. فإن تاب من بعضها, бирлерине, бир гюнагьларына тавба этип, башгъаларын этмей къойса, صحت توبته عند أهل الحق من ذلك الذنب. Агьлу суннати вал жамааны алимлери айта, шу оьзю тавба этген гюнагьы гечилежек дей. Бу гюнагьлары къалажакъ. وبقي عليه الباقي. А къалгъан гюнагьлары гечилмеген кюйде къалажакъ деп. وقد تظاهرت دلائل الكتاب. Ачыкъ болгъан. تظاهرت деп айта, адамгъа очевидный болгъан дей. Ачыкъ болгъан. Къурандан гелеген далиллер, والسنة, суннатдан гелеген далиллер, وإجماع الأمة, умматны алимлери бир болуп айтгъан сёзлери, على وجوب التوبة, тавба этмеге борч экени. Шу ачыкъ болгъан зат, тавба борч экени. Гьали бу зат бар, адам гюнагь этип турады. Шо гюнагьны къоюп къойса, шо гюнагьны къоюп къойса, тавба этмеген кюйюнде, не гьёкюнмеген, дагъы этмежекмен деп ойлашмагъан, шо адамны тавбасы камил болмай, алда айтылгъандай, тавба этме тарыкъ. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Баригиз де бирче Аллагьгъа тавба этигиз, – дей, – гьей муъминлер. لعلكم تفلحون. Шо заман сиз талайлы болажакъсыз гертиден», – дей. «وتوبوا إلى الله جميعا», – дей Аллагь. «جميعا» деп айтагъан зат – баригиз де тавба этигиз, дей. «أيها المؤمنون», гьей иман салгъанлар, «لعلكم تفلحون», сиз талайлы болажакъсыз, дей. Шу Къуран аятдан алып алимлер айта, юртну яда бир ожакъны алып къояйыкъ, бир гиччи ожакъны ишлери алгъа бармай буса, уьюне берекетсизлик билине буса, шу адамланы юреклерине насигьат да гелмей буса, яшав алгъа бармай буса, бари де бир болуп гюнагьларын къоюп тавба этмеге тарыкъ, дей. Шо кюйде юрт да, эл де, пачалыкъ да, ишлери алгъа бармай буса, шунда гюнагьлар бар. Ачыкъ да бар, яшыртгъын да бар. Шолар бари де тавба этсе, шо гюнагьланы къоюп, Аллагь айта: «لعلكم تفلحون». Сиз талайлы болажакъсыз, дей. Бари де бир болуп тавба этсе. Амма тек мунда бир зат билме тарыкъ. Гьали тавба этсе талайлы болагъанда йимик, тавба этмейли гюнагьлагъа багъып турса, талайсыз да бола. Талайсыз да бола. О саялы тавба да этмей, гьар ким ягъада гюнагьлар да этип, сонг бир затлар сёйлеп тургъанман, не ожакъны иши бармай, не адамны оьзюню иши бармай, не юртну иши алгъа бармай, не бусурманланы иши алгъа бармай. Бугюн бу сагьат бусурманлар неге булай къыйын гьалдадыр? Неге де этсе, бусурманлар гюнагьлар эте, тавба этмей. Гюнагьлар эте, тавба этмей. Алимлер айта бола, китапларында яза алимлер: не къыйынлыкъ гелип къалса яшавунга, борчлагъа тюшдюнг, аврувларынг бола, таймай бир зат да, юрегинге къыйынлыкъ, бир адамман аралыкъларынг бармай, уьюнгде эришив бар зат бар, тавба эт гюнагьларынгдан, дей, таяжакъ. Тавба эт гюнагьларынгдан. Гьакъ Аллагьгъа тавба эт, къой гюнагьларынгны. Шо заман таяжакъ бар зат. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Сиз Аллагьдан гечмеклик тилегиз, дей. Гертиден Аллагь бек кёп гечеген Аллагь деген. Кёп гечеген Аллагь. Аллагь Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا». Аллагь бары гюнагьланы гечер, дей, тавба этип къайтса адам. Башгъа Къуран аятда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا». Гьей бусурманлар, гьей иман салгъанлар, сиз Аллагьгъа тавба этигиз, «توبة نصوحا», дей. Гьакъ Аллагь учун этилинген тавба. Гьали шо «насуха» деп айтагъан сёз, орусча айтгъан заманда искреннее покаяние, къумукъча айтгъан заманда ихлас мангъы тавба. Гьали шо ихлас мангъы тавба не затгъа айтылына? Шону гьакъындан айта Умар ибн аль-Хаттаб ва Убай ибн Каъб радияллагьу ангьум. «توبة نصوحا» деп айта олай затгъа, дей. Сен гюнагьдан тавба этесен, дагъы шо гюнагьгъа къайтмайсан, дей. Сют къайтмайгъанда йимик оьзюню ерине, эмчекге сют къайтмайгъанда йимик, шо кюйде тавбагъа къайтмай къалмакълыгъынг. Шо гьали сют, савулгъан сют елинге къайтып бармай чы, къайтып барып болма да болмай. Шо кюйде сен де гюнагьман болмакълыгъынг, шогъар айта «توبة نصوحا» деп. Гьасанул Басри рагьматуллагьи алайгьи айта: «توبة نصوحا» деп айтагъан зат – къул оьзю пашман болмакъ алда гетген гюнагьларына ва къатты кюйде токъташмакъ бирде де шогъар къайтмажагъына. Сонг уллу алим бар, Аль-Калбий деп айтагъан, рагьматуллагьи алайгьи, о айтгъан: «توبة نصوحا» деп айтагъан зат – тилинг истигъфар этмек, гечмеклик тилемек, юрегинг пашман болмакъ, къаркъаранг гюнагьдан сакъланмакъ деп. Къаркъаранг гюнагьдан сакъланмакъ. Алимлер айтгъан, «توبة نصوحا» деп айтагъан затны, шо «توبة نصوحا» уьч затына байлавлу, дей. Биринчиси, бары да гюнагьларынгдан тавба этмексен. Бары да гюнагьларынгдан. Гьали алда айтылгъан чы, гюнагьлар гиччилери бола, уллулары бола. Загьирде адам къаркъарасыман этегени бола, юрекде этегени бола. Шо юрекдеги гюнагьланы да, савларыман этеген гюнагьланы барына да тавба этмек бириси. Сонг гьакъ юрекден токъташмакъ, дагъы шо гюнагьгъа къайтмажагъы экинчиси. Уьчюнчюсю, сени шо тавбанг таза болмакъ бары да затдан. Янгыз бир Аллагь учун тавба этесен, къалгъан бары да затдан сени тавбанг таза. Ай, сен бир Аллагьдан къоркъуп, бир Аллагьны сююп, бир динни англап тавба этгенсен. Тавба этмегенсен сен оьзюнгню белгилигинги сакъламагъа, авторитетинги сакъламагъа, яда буса ишинги сакъламагъа, яда буса бир адамланы арасындагъы положениянг сакъламагъа, яда буса оьзюнгню гьалынгны, малынгны сакъламагъа, яда буса адамлар сени макътасын деп айтып тавба этмегенсен, яда буса адамлар сени сёкмесин деп айтып тавба этмегенсен, яда буса савлугъунг саялы тавба этмегенсен, гьеч бир зат саялы тавба этмегенсен, янгыз бир Аллагь учун. Шу уьч де зат болгъан заманда сени тавбанг да тавбатун насугьа бола. Шу тавбагъа гьеч шеклик де ёкъ, Аллагь шону тавбаны къабул этежекге. Неге тюгюл эсе Аллагь айта: «Иннагьу кана гъаффара». Аллагь гечеген Аллагь дей. Гьали гьадислер башлана айтылмагъа. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу къал. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: «Самиъту Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллама», мен эшитдим Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, якъулу, айта туруп: «Валлагьи», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ант эте. Неге ант эте? О оьзюне инанмайгъан саялы тюгюл. Шу иш бек агьамиятлы экенин билдирмек учун Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ант эте. «Инни ла астагъфируллагьа ва атубу илайгьи фил явми аксара мин 70 марра». Равагьул Бухари. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Аллагь булан ант этемен, мен бир гюнню ичинде Аллагьгъа гечмек де тилеймен, тавба да этемен 70 керенден кёп», — деген. Гьар гюн 70 керенден кёп деген. Гьали биз билебиз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам болгъан маъсум. Гюнагьсыз болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Болса да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тавба эте болгъан бизге уьлгю болмакъ учун, бизин тавбагъа чакъырмакъ учун, биз тюз ёлну тутсун, биз гюнагьлардан тавба этсин деп айтып. Дагъы да башгъа алимлер айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тавба, истигъфар эте болгъан, оьзю этеген ибадатланы, ондан къолай ибадат бирев де этмеген. Шо оьзю этеген ибадатланы Аллагьгъа бакъгъанда бираз аз гёрюп, осал гёрюп, шо оьзю Аллагьгъа тийишли кюйде ибадат этип болмайгъан саялы Аллагьгъа истигъфар эте болгъан деп айта бир-бир алимлер. Ва анил Агъар ибни Ясарин ал-Музани радияллагьу ангьу къала, къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали ал-Агъар ибну Ясар деп айтагъан асгьаба радияллагьу ангьу айта: къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «Я айюгьаннас, гьей адамлар, тубу илаллагьи, сиз Аллагьгъа тавба этигиз», — деп айтгъан. «Фа инни атубу илайгьи фил явми 100 марра». Равагьу Муслимун. Мен Аллагьгъа гюнде 100 керен тавба этемен дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Бизин де чакъыра тавба этмеге. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай болгъандан сонг, алдагъы заманларда яшагъан, оьзю пайхаммар болгъан, гюнагьлардан сакълангъан, Аллагьны лап да бек таныгъан, Аллагьны лап да бек сюеген, Аллагьдан лап да бек къоркъагъан пайхаммар булай тавба эте болгъандан сонг, бизге нечик де тийишлидир Аллагьгъа тавба этмеге. Бизге нечик де тийишлидир. Тавба этмек учун биринчи ерде адам оьзю юреги булан къабул этмеге тарыкъ Аллагьны шариатын. Аллагьны шариатын къабул этмеген кюйде тавба болуп болмай. Ялгъан тавба болуп болса тюгюл, тюз тавба болуп болмай. Адам юреги булан англамай туруп, шу затны Аллагь гьарам этген, шуну ярамай, шу терс ёл, шу нас ёл деп англамай туруп, юреги булан. Адам нече тавба этип къойса да, нече межитге гелип къойса да, нече илму охуп къойса да, нече зат этсе де, шу юреги булан англамай туруп шу гюнагьны, ону тавбасы насугьа деп айтагъан тавба болмай. Аллагь учун тавба этип болмай адам, гьакъ юрекден къайтмай туруп. О саялы гьар ким оьзю этеген гюнагьланы эршилигин, наслыгъын гёрюп болмагъа тарыкъ. Гьали адам тойгъа да барып, иржайып, ашап-ичип боламыса, просто аш ашап боламыса, гьарам тойда. Бир керен барды гьарам тойгъа, тавба этди. Шо адам англагъандан сонг шо нас ёл экенин, бирдагъы бир керен тойгъа гирип къалса да, шо адам ичине аш гийдирип болмажакъ шонда. Шо адам иржайып болмажакъ шонда. Неге тюгюл эсе, бу юреги булан англагъан, шу мен бар ер нас ер, Аллагьгъа арт берген ер шу ер. Бары жыйылгъан адам шунда Аллагьгъа арт берген, Аллагьны динин таптагъан, шариатын артгъа салгъан, гьайсыз къойгъан динни. Шу адамланы арасында адам нечик кюлеп бола, нечик парахат ашап бола? Адам парахат ашап да боламыса, кюлеме де кюлеймисе, дагъы да уьстюне бийиме де бийимисе, башгъа тюрлю затлар да этемисе, шу англата, адам юреги ман миллион керен тавба этип къойса да шу адам, астагъфируллагь деп айтып, башгъа тюрлю затлар айтып къойса да, миллион керен айтса да, шу адам юреги ман англамагъан шу гюнагь экенни. Шу Аллагь сюймеген ёл экенни англамагъан, нас ёл экенни англамагъан. Шону англагъан адам шонда бармай. Шонда бармай. Бизин заманда олай заман, уллу гиччини, абурлу абурсузну бирев бир ерге биревню гючден де элтип болмай. Бирев бир ерге. Алда болады, намус, ягь, бар зат барды, гиччилер уллугъа тынглайды. Уллу къайда бар деп айтса, гиччи шонда барады, сюемсе, сюймеймсе. Бизин заманда олай зат юрюлмей. Бизин заманда олай зат юрюлмей. Именно шу шариатгъа къаршы чыгъагъан ерлерде бола, мени атам айтгъан, мени анам айтгъан, мени тухум-тайпам деп чыгъа адамлар. Башгъа ерлерде болмай тухум-тайпа. Бир тухумдагъы биревню уьюю яллап къалса, бары малын чыгъарып береми шонда бирев де? Бермей чи. Бирев авруп къалса, тухум-тайпадагъы бары малын шогъар къолай болсун береми? Бермей чи. Именно шу динге къаршы чыгъагъан ерлерде чыгъа, мени тухум-тайпам деп. 1000 тухум-тайпа тарыкъ тюгюл Аллагьны динине къаршы чыгъагъан ерде. Неге тюгюл сен Аллагьдан ари гете. Аллагь бизин барыбызны да, оьзюбюзден башлап, тухумларыбызны барин динге къыйышагъан тухумлар этсин, я Аллагь. وعن, бир дагъы бир гьадис охуп къояйыкъ. وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري رضي الله عنه. Анас ибн Маликден геле. О болгъан خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къуллукъчусу болгъан. Къуманын алып гелип, сонг бир затын ташлап, айтгъанын этип, шолай юрюйген адам болгъан Анас асгьаба. Анас ибн Малик. Анасы савгъат этип берген болгъан Пайхаммаргъа, муна шу сени къуллукъчунг деп айтып. Шолай бек гючлю зат этген Анас ибн Маликни анасы. Шону тухумундан чыкъмагъа чыкъгъан сонг имам Малик. Имам Малик. Шу ерде биз уьлгю алма тарыкъбыз. Динни, гьали динни юрютеген уллу алимлер бола. Динни юрютеген устазлар бола. Шолагъа адам оьзюню жанын къурбан этмек, яшыны жанын къурбан этмек, шу бек агьамиятлы зат. Гьали шу Анас ибн Малик гиччи яш болгъан. Шогъар анасы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам берген заманда. Амма тек ондагъыча илму, ондагъыча пагьму, Пайхаммардан о эшитген чагъы зат, о гёрген чагъы зат башгъаларда аз болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар дуа да этген. Асгьабаны арасында лап да узакъ яшагъан асгьаба деп айта огъар. Яшлары да кёп болгъан, малы да кёп болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янында тургъан саялы. Бизин заманда да уллу алимлени янына яшларын йибермек, оьзюбюз бармагъа къаст этмек бек агьамиятлы зат. О айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан. Бек агьамиятлы зат. الله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلاة. متفق عليه. Гьали къарагъыз, прямой перевод этген заманда Аллагь бек сююне дей. Аллагь сююне деген затны маънасы, Аллагь бек рази. Сизин биригиз тавба этген заманда Аллагь бек рази бола сизин биригизден эсе, оьзю гьали пустыняда тас болгъан, оьзюню тюесин де тас этген, гьали бар умутун да уьзюп, шо пустынядан гетип барагъан заманда адам оьлежекмен деп, и хабарсыздан тюесин табып къойду. Ёкъ ерден тюесин табып къойду. Шо адам нечик бек сююне буса, шондан эсе бек Аллагь рази бола дей, оьзюню къулу тавба этип къайтгъан заманда. Биз гюнагь этебиз, биз ичебиз, биз ялгъан айтабыз, биз тарыкъсыз ёл юрютебиз, намазлар къылмайбыз, ораза тутмайбыз, юрекде оьктемлик этебиз, гёземелдирик этебиз. Шу бар затны къоюп биз Аллагьгъа къайтгъан заманда Аллагь бек рази бола дей бизге, шо къыйын гьалгъа тюшме де тюшюп, шолай тынчлыкъгъа гелген къулдан эсе. Гьали бир дагъы, وفي رواية لمسلم, имам Муслим бу гьадисни башгъалай гелтире, муна бек баянлыкъ бере. الله أشد فرحا, Аллагь бек рази боладыр, بتوبة عبده, оьзюню къулу тавба этмекге, حين يتوب إليه, оьзю тавба этеген заманда, من أحدكم, сизин биригизден эсе, كان على راحلته بأرض فلاة, гьали оьзюню тюесини уьстюнде де о дей, бир адам, بأرض فلاة, пустыня ерде. Яда пустыня, яда ровный бир ерде, бирев де ёкъ ерде. فانفلتت منه, шо тюеси къачып гетген. وعليها طعامه, о тюени уьстюнде ону ашы да дурду. وشرابه, суву, ичеген заты да дурду. Шо къачып гетген тюеси ёкъ. فأيس منها, умут уьзген шо тюеден. فأتى شجرة, бир терекни тюбюне гелме де гелип, فاضطجع في ظلها, шо терекни салкъынлыгъыны тюбюне ятгъан дей. وقد أيس من راحلته, шо тюесинден, ашы, суву къайтажакъдан умут уьзген гьалда, барма да барып ятып, муна шаргьда эсгере, адам оьлюмге гьазир бола дей. Шонча уже оьлюмге гьазир болагъан гьалгъа етишген. فبينما هو كذلك, шо гьалда заманда ятып оьлюмге гьазирленип турагъан заманда, إذا هو بها قائمة عنده, шо тюеси гелип алдында токътап къала. فأخذها بخطامها, шону алдында тутагъан йибиман да тутма да тута шону. Шо заманда, ثم قال, сонг шону тутма да тутуп, гьали тюеси къолуна. Сонг бу адам айта: من شدة الفرح, бек сююнмеклигинден. اللهم أنت عبدي وأنا ربك, дей. Бек сююнгенлигинден, оьзю не айтагъанын англамай, сёзлери, тили алгъасап айтып къоя: «Гьей Есим Аллагь, сен мени къулумсан, мен сени Есингмен», — деп айтып къоя. Бек сююнмеклигинден. Озокъда, гюнагь болмай, ишде деп айтмагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: أخطأ من شدة الفرح. Хатагъа тюшдю дей, бек сююнмеклигинден, бек сююнмеклигинден. Гьали шолай адам нечик бек сююне? Нечик бек сююне? Гьали ойлашып къарагъыз, оьлюм геле деп ятгъансыз, алдыгъызгъа тюе геле, бар затыман, мисал, бизин заманда машинни къояйыкъ, машинни бирев къайтарып алып геле, яда аш табасан, сув табасан, нечик бек сююнежек оьлюмден къутгъарылгъан заманда. Шондан эсе бек Аллагь рази бола дей. Шондан эсе бек Аллагь рази бола дей. Бу не затны англата? Аллагь бизин бек сюегенни англата. Аллагь бизге бек рагьмулу экенни англата. Аллагь гюнден-гюн, гюнден-гюн, гьали гьакъыллы адам къараса, муна бу бизин Дагъыстангъа къарап къойса, Аллагь гюнден-гюн динге гелмеге себеплени кёп этип тура. Мутаалимлерибиз кёп, алимлерибиз кёп, мадрасалар кёп, межитлерде дарслар юрюле кёп, динге чакъыралар кёп, динге къайтмагъа себеплер кёп болуп тура. Шо заманда да адам къайтмаса, сонг огъар не узру бар? Сонг огъар не узру бар? Башгъа гьадисинде Аллагь айта, гьадисил къудсиде: «Гьей мени къулларым, я Аллагь, сиз гече де, гюн де гюнагь этесиз», — дей. «Гече де, гюн де гюнагь этесиз. Мен буса сизин гюнагьларыгъызны гечемен», — я Аллагь айта. «وأنا أغفر الذنوب جميعا», — дей. «Мен бары гюнагьны гечемен», — дей. «Сиз магъа тилегиз гечмекликни, магъа тилегиз», — дей. «Шу тавба этигиз, терс ёлну къоюп, тюз ёлгъа къайтыгъыз. Мен сизге гечежекмен», — я Аллагь айта. Аллагьны сёзю олай сёздюр, оьзю йимик сёз болуп болмайгъан. Аллагьдан бек сёзюн тутагъан ким бар? Аллагьдан бек бизин сюеген ким бар? Аллагьдан бек бизге рагьмулу ким бар? Озокъда, бирев де ёкъ. Шолай бизин сюеген Аллагьгъа арт берип, терс ёллагъа юрюмеге ярамай. Гьали бир янда Аллагьны дини буса, бир янда таза ёл буса, шу зат тамам бизге, бир янда не зат сюйсе болуп къалсын, савлай дюнья болсун, дюньяны малы, арывлугъу, бар заты шу янда болсун, бизге шу зат тамамлыкъ этме тарыкъ. Аллагьны разилиги, Аллагьны тюз ёлу. Къалгъан зат бизге тарыкъ тюгюл. Шолай болма тарыкъ бусурман адам. Шолай болма тарыкъ бусурман адам. Аллагь тавфикъ берсин барибизге де гюнагьларыбызны гёрюп, гюнагьларыбыздан гьёкюнюп, къайтып, тюз ёлда юрюмеге. Аллагь тавфикъ берсин бусурманлагъа бир болуп, тавба этип, бусурман уммет алгъа бармагъа, бусурман уммет алгъа чыкъмагъа, биринчи ерде болмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.